Guys, kembali kita lagi interview minuman Nias jahe batuk, obat batuk atau obat batuk ya. Ini dia yang membuatnya mamaku loh guys. Apa bahannya, Mam? Apa tadi bahannya? Jahe seperempat, jeruk nipis 25 biji, gula merah seperempat. Cara membuatnya? Cara membuatnya, jeruk nipis dipotong, harus diawaskan bijinya. Habis itu diiris-iris gula merah. Setelah itu jahe seperempat dikupas kuli, lalu di blender, itu dicampur. Cara minumnya gini guys. Jadi manfaatnya ini menyembuhkan batuk, atau yang namanya 1000 batuk ya, batuk terus lah, inilah obatnya. Batuk kalau sakit-sakitan ini atau mojo bisa diminum ini. Terus obat menyegarkan tubuh bisa juga. Lalu apa lagi Jonas? Menambah vitamin. Menambah vitamin badan. Sudah turun. Sudah. Sudah siap. Jonas, minum. Minum. Cepat. Jangan kesak dong. Oke. Ini makam ya guys, nggak bagus. Tidak bagus dan tidak apa? Tidak layak. Tidak layak. Udah jadi guys, kucet. Wah, sudah. Oke guys.